Hola chicos, hoy vamos a reaccionar El gato con bota en la vida real fanfic. Ahí está, miren el título, la muerte. Ok, vamos a reaccionar ya. What the fuck, si está re épico. Hola, hola, espadazos. Hola. Antes de comenzar este video, te recuerdo que te suscribas al canal si no lo has hecho. Y también síguenos en Instagram, ya que ahí nos puedes decir cuál quieres que sea el próximo video. Ya sabes que todo esto nos motiva mucho. Y ahora sí, continuemos con estos videos están re buenos, sí, re bueno, Joder, esto está re bueno, miren. Y ese viejo. Y un anciano. Hay un anciano, a ver. Ok, ¿qué está viendo? Una foto. Ah, con el gato con bota. Creo que eran panas, Creo que él y el gato con bota eran panas, creo, no sé. No sé, qué. Ya le... Ok, la muerte ya llegó, tan rápido. Recién empezamos, la muerte ya llegó. Para llevarse el alma del anciano hoy. se la vuelve en persona. Ah, pues sí, se la vuelve. Joder. Conocido. Vive tus grandes aventuras. What the fuck están hablando? Dice que todo el mundo le está diciendo de su aventura y que se busca al ancianito, que lo buscan al anciano. ¡Escobazos! Pelea épica del anime, ¿o qué? Pelea épicas del anime. Peleas épicas del anime. Joder, pelea épica, batalla. Saf. Lo voy a matar al anciano. Esquiva. Hasta esquiva al anciano. Está en su juventud y aún sabe luchar. Hola, rompió la escoba. Vamos, eso es todo lo que tienes. Creí que eras un héroe. Un bandido inigualable. Oye. Oiga. Hola, weón. Sí está la pelea está re épica, La épica del anime. Joder. ¿Qué es esto? ¿Cuánto dura el video? A ver, el video dura Espera que 19 minutos. Ok. Vamos a ver. Sí. Mucho tiempo, anciano. Joder, si está re épico Está más épico que el de Jesucristo. Esto está más épico que el gato con bota en original, Joder. Gente que llega Imagínense que llega el gato con botas hoy. Puta fue si está re épico esto. Ok, el ancianito. Entonces, ¿verás? Así es. Y nunca jamás regresaré. Pero no lo entiendo. ¿Por qué huyes? ¿Qué está pasando, güey? ¿Sí? ¿La What abuela the te fuck? volvió a correr de la casa? Ok, están hablando de por qué huye el abuelo y eso, Hace mucho tiempo fui En uno serio. de los mejores bandidos del mundo. Junto a mi peludo y sagaz amigo. Fue un bandido. ¿Fue un bandido? ¿En serio? ¿En serio? No entiendo por qué. Anuncio. Joder, los anuncios siempre deben aparecer ahora. Otra siesta. Ok, seguimos viendo. Hola, mira eso. Mira eso. Hola. Mira esa foto. Hola. Hola, weón. Pero el lobo nunca dejó de buscar. Hola. Vino a cobrar su recompensa. Por eso tengo que irme. Ya estoy muy
the fuck? ¿Lo conocen en serio? Pero no tienes que irte, abuelo. Te ayudaremos a vencerlo esta vez. Sí, le enseñaremos a no meterse contigo y nunca más volverá a perseguirte. Pero, ¿cómo lo hacemos? Ok, van a vencer. Ok, van a vencer. Ok, van. Ok, van a llevar el gato con bota para vencer al lobo y todo eso. Sadie y yo saldremos y encontraremos al gato con botas. Ok, Y yo me quedaré con el abuelo en caso de que el lobo aparezca. todo bien. Pero si vamos a enfrentar al lobo, necesitaremos un arma. ¿Cuál arma? Bueno, con un arma, en serio. Esto más de película del anime. Esto mejor película del anime, en serio. Una espada, espadachines. Espadachines contra no sé qué. ¿Cuánto tiempo ha pasado, vieja amiga? ¿Cuántas aventuras vivimos juntos? What the fuck, van una pelea contra el lobo si aparece todo. Cuídala. Y ella te cuidará. Con mi vida. What the fuck. En serio, esto va a ser pelea de espadachines. Ustedes, muchachos, vayan al pueblo y encuentren al gato. Dile esto. Así sabrá que van de mi parte. What the fuck, esto está re épico. Venceremos a ese lobo. Pero ¿cuánto para que...? Ah, falta un poco ya. ¿Crees que lo logre? Tienen que hacerlo. Solo él puede ayudar. Pelea épica del anime si aparecía el lobo, ¿Y dónde buscamos primero? Mejor película que he visto. ¿Crees que el gato sabe correr? La vida. Algunos animales me dan alergia. Oh, sí, corre. Uy, la muerte ya apareció, ¿qué? Uy, la muerte, ahí está. Se busca a esos tres. ¿En serio se los busca? Te están buscando. Son unos papuchos. Su cara parece tallada por los mismos ángeles. What the fuck? El gato ya apareció. Ahí está el gato. Señor gato, gracias por nuestra fe. Es una chica linda. ¿Qué otra por aquí? Nuestro abuelo está en peligro. Lo persigue el lobo. Solo usted puede ayudarnos. Es nuestra única esperanza. ¿Y por qué razón habría yo de ayudaros? Mi abuelo nos dio esto. Dijo que así sabrías quién era. What the fuck? ¿Serio? ¿Nos ayudará? Así es. Deja que la espada te guíe. Sigue sus movimientos. Fluye con ella. Uy, se apareció. Está aquí. Joder, pelea épica de la... ¡Uy! Me asustó. Uy, ya les cargó el payaso a los dos. La muerte re poderosa. Es él. Pelea épica. Ternura, ahora tienes un aprendiz. ¿Por qué no le enseñas lo que tiene? Listo, hijo. Haz lo que te enseñé. ¡Pelea de espadachines! ¡Qué épico! Hola. Pelea de espadachines. What the fuck, ¿qué le pasa al abuelo? ¿Qué le pasa al abuelito? ¡Abuelito, corre! ¡Hola! ¡Pelea de espadachines! ¡Wow! ¡Sos! Esquiva. Esquivada más épica del anime. Espadachines. Tía, creo que este video le van a encantar a mis suscriptores que se van a suscribir tanto. Porque estoy reaccionando a esto, mira.
Joder, esta pelea está re épica, Pelea de espadachines. Lo estoy repitiendo varias veces, no sé por qué. What the fuck? Pelea épica del anime. ¿Qué pedo? ¿Qué fue eso? Oye, perro mojado, deja a nuestro abuelo en paz. Te metiste con la familia equivocada, coyote. ¡Coyote! ¡Hijo coyote! Como sea, me divertiré un rato con la cena. Pelea épica del anime. Sa, en toda tu cara, sa. Es pelear.